Tingkat terbuntu pemikiran ini. Karajo tak doh. Anak balanjo jo. Amak anak ko balanjo jo. Bareh dibali jo. Ajo jolo tembak lah manyasak lo. Alai manga, alai. Ha? Awak panik nyo panik lo kumbang. Alah, ka padok lo. Pai karajo proyek, ha, ngaco simin tak pandai. Pai ka kantua, nyo tomak lamaran awak doang. Tamat SD. Apak tamat SD, Pak? Ndak bisa karajo, Pak. Ih, binga se mandanga tu. Pai ka sawah, gigiak lintah. Pai nyabik rumpuik, anyo saik lo tunjuak ka ko, ko basambuang lek mah. Ko lampek kali saik. Kari makan tak lado lah. Eh, lah tacampak lah. Eh. Bagak, Mak. Buntu pangana yang. Hah? Buntu pangana yang. Karajo tak ado. Ah. Wah, lah jolo tembak lah manyasak lah. Ado. Biaso ndak ado takah iko dah yang. Lai dapek jo proyek ko, manjua-jua pisang urang bagai. Maambiak manggi bagai. Antahlah berang Tuhan ka den tabaa. Lai meh, Mak, karajo? Ah, karajo? Iyo, den ado tender kini, Mak. Tender jalan. Den ambo galak sen. Ambo galak sen. Lai nio Mak karajo? Den ado tender. Lai nio Mak karajo? Den ado tender. Lai ko kalau den tulian, lai ko taba buku nah. Ko taba buku mah, den etong-etong sajak sisuak. Lai nio Mak karajo? Den ado tender. Nol. Lai tau Mak ko ah? Contoh tak? Den Mak dek manang tender tang dapek ko den ah. Mak ragu den kah? Den dapek tender dak? Banyak tender den kini dapek den ah. Ko sepatu ndak biaso. Eh, ko ambrek nah, kulik ambrek warna. Den banyak apo den kini. Tadi mandi masa tender. Bisi jauah. Ha. Tadi lah agak-agak ado 20 kilo jalan di apo nah. Di Sasudok, ndak rabuk. Dia setuju lah, eh? Setuju, eh. Kek rumah siapo tu ah, rumah kawan eh. Tapi alun salasai lai dah, yo ndak takameh-kameh ni dah nah. Dia lah ambiak mak, kok lain ambiak mak den di jawi-jawi tu ado proyek jalan dapek den 2 M, ambiak 10 persen mak. Wah. Agak ragu den. Den dek bakatau ni mak den kok nambah den majak ko ndak ka den agiah ka mak dah kah. Jadi baa sistem abang, ang kari kakok dek piti masuak ndak baa? Ndak ado niyo lah sakali ko kek yo. Ah, mak tambah sen sapo pelah, dio pelah. Oh, jo dio. Lah, tu lah tangan kanan di mana nah. Proyek tu den saran bana, kinyo bulek-bulek nah. Si dio ya? Iyo, ka dio. Mak turuik lah nyo ciek deh. Den ku ka pai murus, ka apo lah ciek lu ah. Deh urus lah ciek lu ah. Berarti dapek ambo 10 persen dari proyek 2 M tadi. Nyo bara tadi proyek? Iyo, proyek 2 M, ambiak dah mak 10 persen lah. Jan gadang-gadang lai. Tu ado 50 juta ya. Lah, urusan dio sia. Deh. Den pai ciek lu ah. Jadi. Di jam teh-teh, kalau proyek jalan ko nak ambiak teh-teh lah. Salamo kan awak teh-teh sia. Inilah subhanallah, bodoh. Dari dulu tak ado ciek juo nan basuo kecek. Tapi kini lah baoto nyo. Alah baitu-baitu kunci oto. 2 M, dapek 10 persen. 200 juta piti mah. Yalah, dituruik si dio ciek lah, kok iyo lo. Wak sadang panik ni mah. Oh, nak ujan hari ya. Nak bapayuang se, tapi ujan hari ya. Eh, ya Allah. Nak bapayuang, baru payuang, baru baleh lah. Eh, habih lah. Ari indak ujan. Kok dak alih payuang lah, ari ujan. Kok lah baleh ni ari neh. Ah, yo anan. Anan lah, tajadi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Eh. Ah, lai Mang. Ndak kuat. Aku urang itu maning, Mak. Eh, iyo, iyo lah sabana ko dok. Manga? Nyo magiah tender, mambuek jalan kecek. Oh, tender patuh kah? Iyo, jalan, pai mambuek aspal jalan ko ah. Oh, patuh ko baa lo ka tender ko ah, patuh. Karajo jalan kah, Mak? Iyo. Oh. Lai, batu, Mak, ka stua, Mak. Iyo, bao lah, den lah jadi iko tak payah. Anak makan juo, bini makan juo. Lai ka talok, Mak lah. Ku barek karajo ngan nak pamainan ku ka dah. Sangkapih 3 kilo urang nangkek. Apo lai mau aspal jalan tu? Kapih api dingan. Aspal lah kadakek barek-barek ha. Ya, jan kecek ni kurang. Masa kapih tu ringan nak. Ku rusak tender, Mak lah. Ku nak kacik pitih dah. 2 M lah. Bana. Talok ni, Mak. Bawa ni tadi, ya. Hah? Bana. Nah. Bawalah ka agak uruk je, ya. Payah kini ko. Baju julu tembak je lah payah ko. Oh, deh lah. Itulah ngecek, Mak, di Bang Godok. Ya, justru dari Bang Godok tu lah informasi ko. Tu kamari disuruah kamari. Apolah tamui si Dio, si Dio tu kaki tangan den nah, kecek. Ha, tu jalan jauah-jauah, Solok. Ha, tu Danau Singkarak tu kanyo aspal sado. Ha, kanyo abih danau tu sado, kecek. Eh, jan lah, Mak. Mareh urang ni. Itu kan inyo kecek Godok. Oh, den ndak setuju juo sabananyo, tapi baa lah. Ndak piti masuak. Ha. Boleh. Danau di ateh, danau bawah kanyo gembok tu mah. Kanyo beton. Tapi baa lah dek piti masuak aroknyo, ya. Namo juo inyak. Apo lai? Ya, pai kama? TPU. Eh, langsung TPU lai? Iyo, apo malapor lah. Ah, jadi, ya, tadi lah. Tapi mak banyak kecek lai. Iyo, nah. Tu mas Palno Singkarak ko nan agak tabarek tu. Deh, arok lah hari ni, yo. Yo, arok kan. Mak. Ha. Jan banyak-banyak malu den TPU ko, Mak. Eh, indak lah. Ko 200 juta ngah. 200 juta? Iyo. Cair beko sakali ni? Ih, cair lah. Bara juta? 10 juta sadang, Mak, kah? 10 juta? Yo, ko lah nyo janji nah ka den, ha. Eh, dalam panganaan tadi 2 juta. 10 juta, yo, arok bana. Tahu indak kah? Iyo, iyo, iyo. Lah, pai lai. Nah, pai kali. Nah. Ai, mangawak kah? Tu urang mangakun. Dia maliang kah? Eh, indak tu awak kah? Pak bajalan ko ndak bawa payung dah, ndak bawa payung dah. Eh, nyo, kok tu inyo tadi. Lah, pai lai. Bajalan pulo, bajalan pulo. Assalamualaikum. Salam. Ni siap, Bang? Iya. Ah, siap lah. Siap lah. Kami datang, ah. Iya, siap lah, siap lah. Siap. Itu kan topik. Oh, iyo. Saya lupo, Wak. Siap. Iyo. Oh, iyo, Dio, ya. Ah. Kaki tangan Godok. Oh, iyo, yang proyek kah? Ah, iyo. Iyo, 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 iyo. Pas bana. Ah, kebetulan ambo nyajak untuk proyek, Pak. Ah. Oh, kaki tangan Dio? Iya, Pak. Oh. Perpanjangan. Ah. Eh, apa proyek ini? Jalan, ya? Ini jalan. Jalan. Tunda. Tunda? Ya, ka maspal jalan di Jawi-Jawi, tu ka apo, ka Sosuduk. Cek ka, ya, Danau Singkarak. Oh. Manimbun Danau Singkarak. Jadi, ya, gini kah, cara kamari? Pai manyapuak panja 200 juta. Manyapuak panja? Oh, lai bawa surek-surek, eh? Lai ko. Ah, sudah itu mendaftaran ambo sekali. Oh. Sebagai anggota baru. Panja, ya. Cuman pitih cash ndak ado dah. Kalau ditransfer sajo ndak apa? Ah, ndak apa. Transfer sajo lah. Transfer sajo, Pak. Transfer sajo. Transfer sajo. Eh, wak turun tangan cek lo. Pena ndak lah. Ah, tu lah tinggal tu surek siko. Ah, ko, wak transfer sajo deh. Ah, deh. Kan lain nomor rekening lamo? Lah. Nomor rekening Godok kan? Ah, iyo. Ah, iyo. Mang, kebetulan kami acok kerjasama tender. Oh. Acara apo, tender jalan, bangunan. Ya, awalnyo memang ambo ragu. Kan si Godok yang ngajak ambo. Ambo ragu ambo setiap tender-tender proyek gagal. Iya. Nah, sakali ko ambo dek lah, nyo dek lah ado kunci oto bagian nampak ambo. Nah, ambo lah yakin lo ambo gitu kan. Ruponyo iyo di kantua BU bana ambo gitu. Eh. Iko proyek manga-manga PU tetap ka iko, tetap ka iko. Ambo piciak tangan ambo tadi sakik, rupo ndak mimpi ambo lah. Ah, ndak. Kecek ambo kok mimpi ambo tadi. Ndak. Rupo di kantua PU bana ambo. Iya, iya. Ah, itulah, sementara kebetulan karena Mak Ipin anggota baru. Iya. Ah, tinggal Apak lu. Oh, ambo tinggal, Pak? Yo, tes kesehatan lu. Dengan senang hati, Pak. Iyo. Apo pun tes akan ambo jalani, Pak. Iyo, ha. Iyo, baru bana ambo, Pak. Oh, iyolah. Tender mah. Ah, silakan, Dio pulang dulu. Iko transfer ya. Oh, deh. Deh, Pak. Nyo ambek balun dah nak, Mak? Eh, ndak, Dio. Ndak. Wah, rumah baik, Mak. Iyo, iyo. Eh, bulik, Mak. Udah agak lain. Lah lamo, Pak, kenal jo Dio jo Godok tadi? Ah, jo si Dio, ambo batua-batua lah. Tapi kalau jo Godok memang sakampuang bana jo ambo. Acok magiah karajo ka ambo. Tender ko, Mak, ah. Ko ado karajo ko, Mak, ah. Panek amak, Pak, den. Manusia tersiksa amak, Pak, den. Begitu. Manusia termiskin amak, Pak, den. Ya, sampai lah jajok ambo mancaliak Godok ko. Nyo agiah arok taruih, nyo agiah arok taruih. Karajo ko tak ado. Tapi nan kini ko nyo dek nampak apo, patang nampak ado kunci oto. Ha, ado tender, Mak. Maspal jalan awak, Mak. Ha, baitu kecek patang. Ah, berarti apak lai sehat yo, Pak, eh? Lai sehat. Ko lain pertanyaan apak, ndak sehat apo, Pak? Nah, yang kan maspal jalan tu, Pak. Kapalo kambiang ambo tiok hari, Pak. Bara barek kambiang kadang ambo angkek. Maksud awak tu, Pak, bukan sehat badan, Pak. Mak, sehat kejiwaan itu, Pak. Kalau jiwa ambo, Pak, ndak paralu Pak tanyo, Pak. Indak, masalahnyo, Pak, urang baduo tu, Pak, lah. Lah lamo kanai. Ah, jan bagara-gara, Pak, Pak kecek gilo ka ambo, Pak. Pak, tu kartu kenal, Pak, ah, sengajo difotokopi di siko, Pak, ah, bia urang tahu. Ya Allah. Ah, jadinyo pernah dulu ndak pernah jebol tendernyo, Pak. Ah, sampai stres lah. Tu manga Pak layani nyo satiok nyo kamari? Ini kalau ndak dilayani, mangamuak yo, Pak. Oh, maladiang harus model itu. Sangko awak, Apak tahu. Ini Pak ndak tahu dah. Ndak tahu ambo, Pak. Ambo ado acok di rantau. Jadi proyek jalan ko ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak. Deh, dok. Agak kates tak iyo, iyo. Buat kida se. Wah, basamuk kini se. Agak ka kida, kida. Taruih, taruih. Alah, alah. Op, alah. Angkek kates tak lai. Nyo nama jalan ka di aspal tu, Dok? Antahlah berang Tuhan ka tantang baa. Lai ambiak mak karajo. Jan mangecek. Kibrang, kibrang. Ko rusak tender mak kah? Ko proyek 2 M kah? Ndak kecek, ndak ka gadang pitih deh. Oh, bana lah. Nah, bawa deh. Ndak gadang pitih deh. Eh, kibrang, kibrang, and Eh, iya, Pak? Ya, silakan, Pak. Ya. Iyalah lah. Arok bana ambo, Pak. Ambo payah. Ya, ya, ya. Dah syuting, mundur dulu. Ambuang deh, Mak. Jadi? Ambuang deh, Mak. Jadi. Cuman, kalau Godok, ya, namo kawan dari ketek lah. Iya, iya, iya. Nah, dari dulu ya, "Karajo, Mak. Karajo, Mak. Ado tender, Mak." Sampai lah jajok ambo caliaknyo. Jajok dek aku, dek gagal panjang tu. Iya, iya. Jadi, mereka, Pak, kebetulan awak ka apo, mananyo Apak kan. Iya. Apak lai sehat? Nah, ndak ka sehat tu, Pak. Hah? Hah? Oke. Atau, Pak, sehat? Sehat, terus? Sehat, mana ndak sehat? Ha. Ah, so proyek ambo karajoan mah. Bisa ambo karajoan proyek mah. Kalau ndak sehat, Pak. Tapi itu lah mananyo banyak. Di siko bukti sehat. Iya. Ah, jadi jalan ko nan kok apo meko ayo. Eh, tasenggol nanti ni dah, Mak, ah. Ndak apa tu, ndak apa tu. Iya.